Peter lekhathot nina bung 2. Themgao lhem ho le mihil lhem ho. Chang 1. Ahin miho lah a themgao lhem asodoh tah banga chu nangho lah a jong mihil lhem hung sodoh a, guhthima mi suhmangna thuhil lamdang ahin polut dingu. Amaho achapau Pakai tah jeng jong chu ajahda dingu, chule pohphunga amaho tah manthahna akiso dingu ahi. Chang 2. Chule mi tamtah in huhna lama athilbol u chu ahin jui dingu. Amaho jeh a chu thutah lampi hi seiset taitoma hung um ding ahi. Chang 3. Chule kilosetna a nahin nei dingu ahi. Ahinla malaiya patna achung uva thu kitan chu khongai sot lou, chule amanthahnau jong chu lulhu lou ahi. Chang 4. Ajeh chu Pathen in vantil chonse ho jeng bon chu khen louhela, damuna alelut jenga athu u kitan ding ngah a kokhut thima akhum jeng ahin. Chang 5. Chule Pathen ngaisah lou vannoi chunga twisang aletsah a chu vannoi lui chu khen louhel, adang sagi toh chonphat thu seile a, Noah chu bou akhen ahi. Chang 6. Chule Sodom le Gomorrah khopi ni vutvai asosah a chu Pathen ngaisah lou ho chunga itobang ahung chuh ding vetkahsahna a asema themmo achana asuhmang jeng ahi. Chang 7. Chule mi engse ho huhbol khangit louna a kona thohgenthei a michonpha Lot chu ahuhhingin ahi. Chang 8. Hiche michonpha chu amaho lah a chenga achonsetnau chu mua ja a, achonset jeh uva chu ama chonphat lungsunga chu niseh a lungphamo lheh jeh ahi. Chang 9. Pakai chun Pathen ngaisah ho chu lhepna kona huhdoh jeh ahen, chonphalou ho thupi kitan ni kahsea dinga talan matsah a koi jeh ahi. Chang 10. Ahinla ahideh chu kisuhbohna lam ngaicha a tahsa lama chonte ho le gamvai pona sahmo ho ahiuve. Amaho chu ngolhan le ama lungchama chon ahiuve. Amahon loupina chang ho jeng san jong houset ati japouve. 11. Vantil ho chu thahat le thilbol theiya chungnung jo ahi jeng vangun, achung uva oimo a housetna thu Pakai anga lhut lou ahiuve. 12. Ahin hite ho vang hi lunggel neilou sahem ho banga achonnau dungjuiya kimana kisumang ding ahiuvin, ahetphah louhel u thulam chu ahouseuve. 13. Amaho manthah a mangthah ding ahiuvin, alam louva bol mana, alam louva bol athoh dingu ahi. Amahon suna kivahva neh nop hi nopsahna a angaito u ahi. Bohbeh a nol uma ahiuve. Kivahva a doha bolna a nangho toh an anehkhom adeijiuve. 14. Amit u jon dimset ahin, chonset tang theilou ahiuvin, mi lungdet lou ho ajol hajiuve. Alung chu thangset bol lama kichuh ahin, sapset changchate ahiuve. 15. Lamdih dalhah a lam hilouva vahmanga, thil dihlou bola, sum lam ngailua, Beor chapa Balaam lampi chu juiya ahiuve. 16. Ahin, ama chu achonkhel jeh chun phosal in aumin ahi. Pao theilou sangan chu mihem paova paodoh a, themgaopa ngolna chu akhamtan ahi. 17. Hiteho hi twi umlou twinah ahiuvin, khopi hui semmang meilhang ahiuve. Amaho dinga muthim lhangkhal kiheh chu kikheh jingsa ahi. 18. Ajeh chu amahon hamhoi thona thumanlou aseiuva, lamvaina a umho lah a kona hung jamdoh ho chu tahsa lam ngaichat huhna lama ajol lhah jiu ahi. 19. Amahon chamlen athutep jiuve, ahinla amaho tah kemmang soh ho ahiuve. Ajeh chu ajoupa chun mi ajopa chu soh a akailut ji ahi. 20. Pakai le huhhinga Jesu Christa het vanga vannoi leiset kisuhbohna tinchang ajamsan nunga, chuche thenlouna kikhit oh kit joa uma chu aumchan amasa a sanga anunung a sejo cheh ahi. 21. Ajeh chu ahet nung uva amaho kipea thupeh thenga kona akiheimang sangun chonphat lampi chu ahet louhel u hile amaho dinga phajo a ahi. 22. Uijin alohlhasa ajon kit jin, vohpi kisil ngimsa jong bonlhoh lah a akibolin akile jie, ti paochamtuh hi amaho chunga lhung ahitai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.